Lai Siangtho kammal simkhawm suak ni maw? Ina, Topa kammal i thubulphuh ahi Isaiah a lian 61 a neu 1 panin ah simkhawm dih ni ei maw? A kingah le tawm ngak ni ina, i vekpi ina simkhawm zaizai dih ni ei leng uai, tukum i thubulphuh nipi nih nai pan ahih manin cimtak lo takin ah damtakin ah simkhawm ni ei. Khat, nih, thum. Na a thuak mite tungah thuhoih a puak dingin Topa in kei hong teelin hong sawl ahih manin keima sungah Topa Pasian Kha hong om hi. Lungsim kitamzante a damsak ding, salin a kimante tungah suahtakna thu a gen ding, a kikhum mite adingin thongkong a hong ding. Topa in a mite honkhia-in a galte a guallelhsak ding hun a tunna thu a gen ding. A thum mi khempeuh a hehnem ding. Amaute pen a thuman mite kici-in amah a kiminthansak theih nadingin Topa in a mite kem hi a kicih theih nadingin Zion ah a om a dah mite a lungdam nading, a lungkham mite in phatna la a sak theih nading. Amaute nang mite in Pasian a phat theih nadingin amah in kei hong sawl zo hi. Amaute in tanglai-a a siasate lampha kik ding uh a, a kisiamaisate dingkiksak ding uh hi. Amaute in khang tampi sung a kisiamaisa khuapite puah kik ding uh hi. Gamdang mite in na tuuhonte uh hong kepsak ding a, khual mite pen note lokho le lenggah puahte hi ding uh hi. Ahi hangin note pen Topa siampite hong kici ding a, mihingte in note pen i Pasian nasemte ci-in hong gen ding uh hi. Minamte hauhna teng note in na ne ding uh a, amau hauhna teng note in na kisaktheihpih ding uh hi. Note maizumna tangin nopsakna a zah nih na ngah ding uh a, note mindaina tangin no ngahna sungah na lungdam ding uh hi. Tua ahih ciangin na gam sung uhah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen tawntung lungdamna hi ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah na tu kik ni ei le, lungdam ei le. Nakpi takin ah lungdam, tuni-in ah Topa in hun manpha hong ngahsak in ah, Topa in 2025 hong dawnsakin, a zato a zuan pakhualte ahi zongin, mangnute ahi zongin, Topa in numante ahi zongin ah, inn lum lo lum tek mah ah kum thak sungin ah hong tungkiksak ahih manin ah, Topa tungah lungdam hang. Topa in a tate tungah damna hong piaksak hen la, natna satnate khempeuh mangngilh in ah Topa hoihna sungah tukum i thubulphuh mah bangin thupha a puakkhia zo dingin Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Topa in a thupha hong pia in ah i thungetnate Topa in hong dawng leh nuamsa hang. In i thunget thu ngen a pai khempeuh a ngiakte ahi zongin ah mi 40, mi 50 kimta kipha in ah, tuate sungah diakin ah nupi makaite in ahi zongin, pawlpi in ahi zongin ah, tuite ahi zongin ah, coffee-te, mohte ahi zongin ah hong sih in ah, nuamtakin ah thungetna kizomto thei a kielkha mimal kim Topa in thupha hong pia hen la, i thungetna ngah zong kum cin ciangin Topa in teci panna hong suaksak ngiat ta hen. Nuam takpi in ah hong zawhpih Topa in minthanna ngah hen la, a kihel mimal kim i biak Topa Pasian in a thakin ah thupha hong pia ta hen. I pawlpi sungah zingciang in ah Upa Tuang maw, khualkhualpa, Kawlngam ciah ding tua thungetna ah phawk zelzel ni cih tua pulak nuam hang, cidam hong tun kik nading le tawngtawng zong thai ciang in ah Geneva, Switzerland ah a na pai ding hi in ah May 31 ni hong ciah kik ding, sangkhak ding hi in tua ni cidam takin ah sangkhak khit ciang inn lum lo lum tungah hong ciah kik nading thungetna hong phawk un cih, tua tegel a thakin ah hong pulak nuam ing in ah. Topa hoihna mu ngiat in ah i sangkahte, i i galkapte, tu tungin ah, thungetna panin ah galkapte pen thum i neih hi in ah, Captain panin ah Colonel ciang a kila photphot hi in ah, Topa in ah i galkapte mahmah zong a tum lai ding hi ta leh tua a tumte, Taipute, Muanpite, Thawnpite, Topa in bu lukhute ngahsak a i upnate sawt lo in ah hong muhsak ngiatna Topa in hong hisak ngiat ta hen. Sangkahte a dingin ah thu ngen hang, den in ah i dinsa in ah pulak hi hang. Thupha puak kum cin tu kum i pulak mah bangin tu kum 2025 kum pen thupha puak kum i cihna sungah thupha puak ding. Tua thupha i puak khiat nangin ah tua thupha khempeuh pen khatna ah i neih kul hi mawk ahi ve. I neih loh kipuak thei lo, i san loh zong kipuak thei lo, i ngah loh zong kipuak thei lo, a om lopi zong kipuak thei lo. Tua ahih manin thupha puak kumah tu kum in ah thupha i puak dingte sungah tua i pulak upna tawh i pulak, kum 10 sung hi ta leh, kum 1 sung hi ta leh i pulak khempeuh pen Topa in ah i pawl sungah a mi om, nasem om, Topa in hong pia ahih manin ah tuate tung panin ah hong puaksak zo takpi ding, hong piangkhiasak zo takpi ding, hong semkhia zo sak takpi ding, takpi ding i Topa hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah thupha puak kumah thulu dingah ka ngaihsutsutte bangteng pulak ding ci-in ah ka ngaihsutsutte ka lungsim sungah thu sagih hong suak hi. Thu sagih hong suak in ah tua thu sagih pen bang lam tawh thu sagih hiam cih leh, thupha i puak nading, thupha zong ngah, ahi zongin ah thupha i puakkhiat nading, i zekkhiat nading, i hawmkhiat nading, i sepkhiat nadingin ah hong daltan thei, hong khaktan thei thu sagih tua tuni-in ah kikumkhawm ding hi hang. Thupha puak dingin ah thu i teel laitakin, Topa kammal i ngah laitakin thupha puak ding hi mah hang. Ahi zongin ah thupha i puak ding ciangin ah hong daltan thei thu tuamtuam om in ah, tua hong daltan thei thu tuamtuamte sung panin ah thu sagih hong teelkhia in ah tua pen tukum thupha puak kumah i gal hong hi ding ahih manin, tua i gal khempeuh a zo dingin ah Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Bangin ah hong dal dingin ah a masa penpen in ah bangin ah hong dal thei pen ding hiam ci-in ah ka ngaihsut ciang ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, thupha i puak nadingin, thupha tampi ngah sang i puakkhiat nadingin ah bangin hong daltan thei, bangin hong khak thei hiam cih leh, tua thupha puakna hong khaktan thei pen thadahna, laziness. Thanuam pen hoih mahmah, hanciam zong hoih mahmah. Ahi zong hih lai-ah thadahna, nasep hanciam nuam lo, nasepna ah hanciam nuam lo, thadah, thasial, haksa sa, paulap zong, tua teng a pulak nuam kai ta ve. I nasepna ah thupha i puakkhiat nadingin ah, thupha tampi khahkhiat zawh nadingin ah, i neih loh hi masa lo in ah, i tha a dah limlim leh tua pen na kisem zo lo ding hi mawk cih tuni-in ah Topa in a thakin hong musak ngiat ta hen. Lasin thadah, an nek thadah leng phadawm, an nek ciang bel tampipi ne. I ngah ding ciangin tampipi i ngah nop mah bangin ah, i sepna ah, i pawlpi sungah, i inn sungah, i innkuan sungah, nu le pate kiangah, i innsung tansinzi mahmah a kipan thanuam ding. Halleluiah. Thadah i a langkhatah thanuam ding, hanciam ding. A hiang thadahna pen hanciam nuam lo, thasial, amau zong sawl ve. I siapa Sia Kam Mang in ah, a khua koi khua hiam zong thei khang in ah, innkuan a zingtho dinga, zingtha nei dinga kithawi, nasem dinga kithawi in ah, tua leh a pa in ah, "Tho vo, tho vo, tho vo," ci-a a unau vua a phot leh, a phot penpen in ah, "Ai hi, kei a khuaphawk lo penpen hong phong na le," ci-a ka naute hong phong poh ve a ci ci ai maw. Thadah. I tha a dah naknak leh i innsung siang lo. I tha a dah naknak leh i biakinn sung siang lo. I tha a dah naknak leh i khan sung siang lo. I tha a dahdah naknak le a koi a koi ah kipalh, etlawm lo, hi sinsen lo, a thadah lo dingin pawlpi mite Topan tukum thupha puak kum ah Topan thupha hong pia ta hen. Paunak a lian 11 a neu 16na ah, a dik numei kizahtak a, a dik lo numei mindai hi. A thadah mi in sum nei ngei lo a, a hahkat mi in sum hau hi. Paunak a lian 13 a neu 4na, thadah mi in a deih ngah zo lo a, nasep hahkat mi in a deih khempeuh ngah zo hi. Thuhilhna a lian 10 a neu 18, thadah lua in a inn vang nangawn a hu nuam lo mipa a inn keh ding a, a inn nangawn in puklawh ding hi. Nak lauhuai hi nguai. Tunin a nute, hih lai-ah ka deih mahmah, ka thangah mahmah le tunin a kong tanglak nop pen Thuhilhna a lian 10, 18, thadah lua in a inn vang nangawn a hu nuam lo mipa a inn keh ding a, a inn nangawn in puklawh ding hi. Tunin nute pate thang pia nuam ing. Tunin a inn a vang kha hiam? I inn a keh kha hiam? I inn a bit hiam? Hihte i huknop nadingin tunin ang hanthawn nuam ing. I inn sung a van a, i mangkua sung a van a, i nupa kal kizopna a vang a gol luat leh tunin ah thadah loin thu ngen ding hi hang. Khut bengin Topa pahtawi ni. Amen. Thungetna tawh i inn sung hu ding hi hang. Amen. Siapa Sia Khai in ah, zing tho ta vo, 4 le lang 5 kim in ah vaibang hong gelh den hi, ute naute. Tunin i pawlpi a siangtho nadingin, i pawlpi Topa maipha a ngah nadingin, i innkuan Topa maipha a ngah nadingin, i inn a puk loh nadingin tunin ah thungetna tawh tha la ding hi hang. Thadah lo ding hi hang. Mumah hi veng, phawk lo ci lo ding hi hang. Mumah i ngei, tho ni ngei, Topa mai-ah tha la ni ngei. Ka khetuan tawh tolhkhia in ka innkhan sungah thu ngen ni ngei. Na pai kei leh zong na inn sungah, na inn sung panin na inn thungetna tawh a pha nu a pha pa i Topa nong suaksak ta hen. Tua dingin ah tukum tha la ding hi hang. Thadah ngiat lo ding hi hang. I inn pen vang nuam mahmah. Kisai lopi-ah i khasiat nading, i heh nading, i nupa kalah, i innkuan sungah om nuam mahmah. Ute naute, tuate mite tungah pulak kei inla, Topa khui ding ngak ding hi hang. Halleluiah. Topa khuisak ni in. ZBCM Tulsa pawlpi Topa khuisak lel ni. Halleluiah. En khui sawm kei ni, en khui leng khui khial den, dawt kha hi hang, khui palh kha ni. Thu ngen ni, ute naute. Kei zong hat zo keng, ahi zongin ah thadah kei ni. Topa mai zong ni. A nihna ah hih inn vang mawk kha ahih leh tuni in Topa kammal tawh kidim ni. Halleluiah. Tukum den in ah i simna sungah Lai Siangtho bubup kha khat in ah khat vei a bup a simna tawh tukum tha la dingin ah Topan mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Kiciamna hi kei, tukum in ah Lai Siangtho bubup sim khin nuam limlim ing a ci teng hehpih takin khut lam sin ua le. Na khut uh Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho Topan hong tawisak ngiat ta hen. Hong simsak ngiat hen la, na inn sung a bit loh a vang kha a om leh na inn a puk loh nadingin, na upna ahi, na biakinnpi ahi, nang mahmah na puk loh nadingin i Topa Pasian kammal tawh a khui ding, i Topa Pasian kammal tawh a hu dingin Topan tunin nang thathak hong guan hen la, lawpna Topan hong pia ta hen. Thadah lo ding hi hang. Thadah lua in a inn vang nangawn a hu nuam lo mipa, tuni in bang hang ei lungkham a, bang hang ei thu ngen lo ding? Bang hang na lianpi sem dingah en thu ngen lo ding? Bang hang na lian tampi lam en ah en thu ngen lo ding? Ci-in ah ngaihsun ngiat in ah, i inn vangte a om khak leh tuni in ah hu dingin khensatna Topan tuni in ah mimal i nuntakna thakin ah Topan hong hopih ngiat ta hen. A nihna ah, i mimal nuntakna sungah thupha i puakkhiat theih nadingin ah hong daltan thei mahmah. A nihna ah kong tel pen hehna, hehna, Anger. Tun i nuntakna sungah khat veivei hong hehsak kei peuh leu cin lungduai mahmah ing cin a kiciamnuih zel hi hang maw? Ina a heh thei vet lo, leitungah bel a heh thei vet lo mi pen bel om lo hi mai ve ong uai. Mihaite nangawn zong heh in kap haihai thei. Kap thei lel. A heh thei lo kuamah om lo. Tua man hehna pen ina i nasep ding, i thupha puak nading hong dongtangsak mahmah ahih manin tuni-in ah hehna pen kikham ding hi hang. Amen. Khat veivei pen ei le ei kitawng a kiheh leng phamawh loin mate, hehna khawng zong kibat laklak thei in ah, hehna khawng kilai zonzon thei mawk ahi ve. Mawtaw bang i hawl cianga, mawtaw hawl in i mai-ate khawngin lam la zalzal, i heh suak pungmuk. Ia mawtaw hawlpa zong kisiamsak, a si baih nuam ci. A tetaka bel accident phei pah le a ut hi ve. Heh, ei tawh kisai lo, heh. Ei bangkua thu hi leh phamawh lo. Mi bangkua zong hi lo, lam lai zang a vakte hi lai. Ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah na pong hehheh kha hiam? I heh cianga kinuak hi lo hiam a teng uai? A nuak ngei lo teng khut lam cih ding bel hi lo mate. Kinuak ngei tek. Ka neu lai, ka nu in ah hong sat in, kei zong heh citaka heh in ah nuak. Tua le Kawlkai kiuan ahih cianga, ya, a man pen sangno viveng ci ahih cianga, sangno, zia sangno a ut le ka kap hen la, ut le nuak hen lan, hih Kawlkai teng ne un lan na kham bang teng uh vok pia vo ci. Kah kawmah hi ci den sim zel. A paih ding la kilau veve. A nuak, a na lua hi lo. Tuni-in ah nu le pate, khangnote, hehtak ngei lo, a heh lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nuaktak ngei lo, a nuak lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topa na lian tampi sep sawmin thupha puak ding i hih manin, tunin nang a dingin na lal nading, na pumpi lal nading ahi kei buang leh a cihtak lote ah a heh lo dingin tunin Kha Siangtho nang tungah a thakin hong huh henla, lawptakin thupha puak ding lamah ma a pan dingin Topan nang hong makaih ta hen. Paunak a lian 14, a neu 29. A lungduai mite mipil hi a, lungtomna pen haina kilatna hi. I heh cianga pau leklek leng pen i lungdam mahmah hi lo hiam mate? Tua nun tua hong cina ka pau suk ek hi ven cina. Hi batbat zaw lai-in a taktak mihai. Ei i hai lam kithei lo. Mi heh mahmah nadinga pau, ei i hai lam kithei lo. Tunin kei kong ci hi lo, Lai Siangtho in ah hih lai-ah mihai hong ci hi ei cih tunin ah i phawk dingin ah hong pulak nuam ing. A nihna Paunak a lian 15, a neu 18na sungah, lungtomna in kitotna piangsak a, lungduaina in kilemna piangsak hi. Lungtomna in kitotna piangsak, hehna piangsak, dahna piangsak, kiho theih lohna piangsak hi. Ahi hang tua i a lehlamah i theih ding pen lungduaina in kilemna piangsak hi. A lungduai dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho sungah hi ta leh leitungah mi lungduai mahmah a kizon ciangin ah, leitunga mi lungduai penpen pen Moses kan, Mosi kan a lungduai om lo hi. Leadership lam hi ta leh, Pasian nasepna sungah leadership style lian a ketteh ciangin Mosi hi mawk hi. Pasian zong heh zel, Pasian zong a lungtom zel in ah, no teng maw hong phiat khin ding hi, hih lei maitang panin ah hong hawlkhia khin ding, hong that khin ding ci zel. Ahi hang Mosi in ah, Topa aw, hih mite that khin hi lecin, aw, a Pasian un hihte that ta ei cin mite lungdamin um tuan lo ding uh ahih manin, hih mite a mawhna maisak in, hih mite mawhna na maisak kei ding leh kei nuntakna laibu pan hong phiat zaw in. Pasian kho ngiatngiat, Pasian hehnem ngiatngiat, Pasian tawh kiho ngiatngiat, lungduai taka hopih ngiatngiat. Lungduai ahih manin a mite Kanaan gam Israel a tun dong a mite tunpih zo hi. Topa minthang ta hen. Ute naute, tuni-in i pawlpi, i innkuan, i nuntakna, i nupa kal i makaih zawh nadingin hehnate ultungsak lo-in ah lungduaina ultungsak ding hi hang. I heh ciangin ah thuhoih kimu nawn lo mawk hi. Kei bang heh leng ka sang nau cih tak a nau zel e. Heh leng i sintom, i maisa, thu kingaihsun thei nawn lo. I tate hong thudot khat limtak a kipantah thei nawn lo. I sanggamte hong thudot khat limtak a kihopih thei nawn lo. Khai nguai, nang i ate na taklam ate na kawk ila, nang zong na lungtom ngel vele cin na hopih sin aw le. I lungtomna in ah na tampi susia hi. I heh pahpahna in ah na tampi susia hi. I thupha puak ding khempeuh hong puaksak zo lo hi. I kizop ding dan hong nuamtakin ah hong kizomsak zo lo hi. Tua ahih manin heh pahpah kei un. Nute aw, pate nong tai leh zong heh pahpah kei un. Ni thum thum nuakse kei un. Topa hangin tuni-in ah na hehna ah nang lungduai taka na pan zawh limlim nak leh na nuntakna mahmah na khan hong sau tuam ding hi. Halleluiah. Hangsan takin nang pulak ngam hi ngei. A man maw man lo thei lo mi khat pen dik mahmah, a hiang a dik mahmah dana om hi ci. A hiang a, a lungsim sungah mi mawhna maisak zo het lo khat nei kha hi ci-in ah. Tua pen a man hiam lian bel thei kei a hiang. A tawpna ah mi khat mawhna maisak lo a om om a om om tak ciangin ah a dik mahmah hangin a tawpnate a kisai lopi a lungtang natna le sin le lunglam natna nei in, tua pen a thu a kikante, aw, mi mawhna maisak lo. A pualamah a dik mahmah hangah a sungtawng pana mite a tungah mawhna maisak zo lo, amah suakta lo ahih manin hih natna a ngah hi ding hi ci-in ah kiciamteh ngei hi ci. Tunin ka pulak nopin tuni-in ah na heh laitakin tuni-in ah na heh ciang, awi, ka thupha ding kikhak ta ni a ci thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I lungduai zawh kei leh zong heh sawm kei ni. Halleluiah. I sintomna khempeuh a tom, a tomna ahi zongin, i hehna ahi zongin, i lungkhamna ahi zongin Topa kiang suan zaw ni. Thadah kei ni, lungtom kei ni, heh pahpah kei ni, nuak pahpah kei ni, lungduai ni, kilemna piangsak ni. Halleluiah. A thumna ah materialism ci-in ah Manglai in ah hong atkhia hi in ah, nate lunggulhna le deihluatna. I thupha puak nadingin ah nate lunggulhna le deihluatna in ah i thupha puak ding hong khaktan hi. Facebook ah puan khat mu, ei hoih si. Khat lem leuleu. TikTok en leuleu. Bag khat mu, ei hoih si. Phone khat hong pawh leuleu, ei hoih si, hoih si, hoih si. Na lei zawh a gen nai lo, tua pen na lungtang sungah tua van material nate na deihna in ah nang hong nawngkaisak hi ta hi ve. Na muh khat peuhpeuh hih leitung nate deihluatna, sum le pai zong i deihluat ciang mawhna hi ta hi ve. I zat khom a om pen phamawh lo, a hiang i deihluat ciangin ah mawhna hong hi to ta. Tua ahih manin nate deihluatna, leitung nate lunggulhna le itluatna in ah i nuntakna sungah i thupha bawl ding hong khaktan thei hi. Tua a musiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Timote masa a lian 6 a neu 9-na panin ah 10-na ah, ahi zongin a hau nuam mite in zetna tuamtuam thuak a, duhhopna, huaihamna, a haivai thute ah awkcipin haksatna le siatna a tuahlawh uh hi. Sum deihluatna in siatna namkim piangsak hi. Mi pawlkhat in sum deih lua liang uh ahih manin a upna panun pialkhia-in gimna, lungkhamna tampi a thuaklawh uh hi. Thuhilhna a lian 5 a neu 10 ah, sum deihna lungsim na neih leh lungkim hun cih om ngei lo ding hi. Na hauh nop hangin na deih khempeuh na ngah kei ding hi. Hih pen a mawk napi ahi hi. Tu laitakin ah a minthang mahmah California ah i mihaute i Hollywood ci-a video kizaihna inn teng kangmang hi. A minthang vive uh hi. Van le na material in ci leng iplahhuai mahmah i hau mahmah uh hi. Hau mahmah napi in ahi hang a hauhna un a inn a lote a neihsate uh hun zo lo hi. Tunin sum le pai pen thupi mah a, ahi zongin a masa zaw pen Pasian thupi zaw hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin company ah na nasepna ah sum na nuntak nading hi a, tua tawh na lungkim theih pen mi hampha na hi a, sum mu nuam a na zonzon sangin na ngah sumte na kholzawhna pen manpha zaw lai hi. I ngah zahzah zat khit ding cih i ngaihsut loh hangin hih materialism ci-in ah leitung nate, ukluatna, deihluatnate in hong luah naknak a ahih leh kilei kha, ki-en kha, kideih kha, tuate in ah i thupha i hawm ding pen hong guksaksak ahih lam i phawk dingin ah pulak nuam ing. I Facebook bang i etna panin tunin ah thang pia nuam ing. Lai Siangtho kum khat a sim khit zawh ding sawm i hih manin tuate khiap ding tunin ah khentat theihna Topa in a thakin ah hong huan ngiat ta hen. Khentat ding hi hang, i hun khen ding hi hang. Lai Siangtho simna, Pasian kam, Facebook pan God's book ci liang hi a, Pasian bu, Pasian thubu ah khentat ding hi hang. Tua in ah i thupha puak ding hong thahatsak ding hi. Ahi hang hih material van le na khempeuh i thupitsak a, a pawte thupitsak a, a hoihzawte sia a ci keng. Ahi hang tuate khempeuh i deih luat leh tuate khempeuh i thupha puakna hong nawngkaisak, hong daltan thei hi. Topa in a thakin hong telsiamsak ta hen. A lina ah hazatna lungsim, envy. Paunak a lian 14, 30na ah, lungnopna in pumpi cidamsak a, hazatna pen guh a muatsak natna ahi hi. Ngeungau lawlawm. Lungnopna in pumpi cidamsak, i lung a nopte i cidam, i lungnuam, i ankam lim, i ihmut tha lim. Ahi hang hazatna pen guh a muatsak natna hi. Tuna thu mite sungah tuhun in ah Pasian thugen siamte in ah mite sungah a lauhuai mahmah a gen uh pen Khristian kawmkal le kawmkal ah kihazatna, sia khat le khat kikal nangawn ah kihazatna, thu um mi khat le khat kikal ah kihazatna, unau kawmkal ah kihazatna, i theih loh kalin tua pen khang mahmah hi ci. I gen ciangin a hoih lo i gen ciangin ah khaini, kunpawng, sahdah, kuanza cia i muh theih teng kigen hi. Ahi zong i Christian life taktak hong that leh i Christian nuntakna taktak hong picingsak lo pen hih hazatnate hi zaw hi. I nuntakna sungah mi khat in ah mawtaw nei, mi khat in ah mawtaw nei, ei, lungdam piang ei, kici leng a pha ziau mate. A bil ding theihsa maw, a bil ding theihsa maw ci. A taktak bel ngim ve a ci ve. I lungsim khat ah a taktakin i hazat pah lian lo hang lungdampih zawh lohna a om ngingei ahi ve. Ka pulak nop in ah tuni in ah i nuntakna sungah i theih loh kal in ah i sungah siatna tawh hong khang den khat om in, tua pen thupha hi khol lo in ah thusia lam a neh tampi tak om, tua pen a pulak nuam ka hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni in ah hazatna i neih ngeingei leh Khristian nuntakna sungah siatna, cidamna hong pia lo ding, ihmut cimna hong pia lo thei ding. Nung in ah ka pulak mah bangin ah min phuah dan, min phuah dan i gengen mah tawh kibang e. Kawl a khat pa hau ahih ciang a, aman min, a ta min phuak in ah tuang liuliau phuak, hau lua, nuamsa hi liuliau a ci. Ahi hang tua bek, a min a phuah bek, a innkong mai pa heh lua hi ta, haza lua hi ta. Aman zong ta nei leuleu, tu nei leuleu, min phuak kapkhia leuh hi liau. A tuang liuliau pa kapkhia leuh. Min nangawn tawh kihau. Ute naute, i lungsim a hoih loh zia. Tua ahih manin hazatna lungsim i neih leh tuni-in ah a neinu a neipa hamsia hi. A neinu a neipa lunggim zaw hi. Tua ahih manin tua hazatna i a langa a om pen ahih leh lungnopna. Halleluiah. Topa sunga lungnopna hi. Oi, Topan pia ahi ve leh. Oi, hiate Topan inn hoih pia. Oi, huate Topan inn pha pia. Oi, huate Topan inn thak pia. Oi, mawtaw thak pia ahi ve leh. Topa sungah lungdamna in hong thahatsak ding. Halleluiah. Na lungdam thei, Topa sungah na lungdam loh na zahzah hazatna in hong luah thei ding. Ahi hang na lungdamna le tua hazatnate paikhiakhia ding. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna sungah hazatna in i thupha i puak nading khaktan thei manin, hih lai ang pulak lai le i mission-te bangin ah i kikup tak ciangin ah thupha i puak i cih ciangin ah mission sum khak hi ang. Tua i khak sumte pen hazat bawlin ah, a hizah ngah a sem takpi hiam cih khawngin ngaihsun leng pen khak huai nawn vet lo tung mawk hi. A nang hih lai pana haza khin na hih tak cianga khak nawn loh ding tung. Tua sangin amau in sem ahih manin a sepna bangbangah noptuamna a pian nak lecin khak sawm lecin tampi khak zawh nading hong paipai. Halleluiah, khut bengin Topa pahtawi ni. Tuni-in ah hazatna in i thupha puak ding tampi hong khaktan hi. Mi cimawh, mi lawhsam, tukum bangin ah, sorry, nungkum in ah inn nei lote, huih i mutte inn 33 sikkang Topa in ah i pawlpi panin ah hong piakhia zo sa. Khut bengin Topa pahtawi ni. Amau in ngahna tampi zong nei inteh, ahi hang na hoih semin haza lo takah i piak pen tua pen kei ka lungdam hi. Halleluiah. Na hazat kei le pia zo semsem ding. Ahi hang na hazat ngeingei ahih leh pia lo semsem ding. Nang zong na nuntakna sungah Khristian nuntakna kia semsem ding. Hazatna a nei lo dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. A ngana ah midang gensiatna, gossip. Khat veivei Zomite Topan talent hong pia mahmah ci bilbel diam? Ei thu sang mi thu i gen hun peuh tamzaw hi ci mai veng aw. Huate thu, huate mawtaw neih thu, huate kingaih thu. Tua hi America i tun ciangin ah i taten bel amau thu khawng gen ding pen kisai sa vet lo. Ahi hanga ei Zomi nu le pa tua kei a pat kum 40 a tungsiah teng pen mi thu gen pen ki-ut mahmah. Mi pawlpi thu, mi nupa kal thu, ei tawh kisai lo teng kigen khakha. Gossiping. Paunak a lian 11 a neu 13na sungah mi a gen siasiate tungah thusim kigen ngam lo a, a muanhuai mite tung bekah thusim kigen ngam hi. Ke na taklamate na hopih inla, na muanhuai hi a lawm na ci sin aw le. Halleluiah. Tuni-in ah mi i muante mah zong Pasian in muang ngiat ta hen. Pasian muante zong mite in muanna hong ngahsak ngiat ta hen. Tua ahih manin mi khawng i gensiat khakkhak ciangin ah i theih loh kalin ah mite in hong muang lo semsem ahih lam. I pa mah pawlpi hong muang khawng i gensiatsiat leh mite in ei zong hong thupi sim het lo ahih lam i phawk tawntung ding. Ei pawlpi phat nuam lua i pa mate gensia sese, ei mite i zat dan. Hih lai-a Sia Pum phat nuam lua in hih lai-a Pu Khup pen gensia sese mate. Tua dan khawng ki-ut se ai ei mite. Tunin tua sese kul lo in ah, tunin a phun sese lo, mite thu gen sese loin Pasian thu mah gen ding hi hang. Amen. Nangmah hihna mah gen lel in. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Pasian hoihna mah gen ciatciat ding. Pasian hong ompihna mah gen ciatciat ding. Pasian hong damsakna mah gen ciatciat ding. Pasian thupha hong piakna mah gen ciatciat ding. Mite thu khawng lim gen lo ding. Mite thu i lim gen sangin tunin ah ei thu, Pasian hong ompihna, Pasian lam hong lahna, Pasian vangliatna, tuate mah gengen ding. Tua ahih manin mi thu, gossiping. I sepna khat peuh ah ahi zongin ah i lawmte khat veivei zong a thadah hun om mai ve, a hehbaih hun zong om mai ve, vanlehna deihsa nawngkai na sak hun mai zong om mai ve, hazatna khawng zong neih na sak hun zong om mai ve. Gen sese kul lo. Pasian mai-ah tampi pau lo a, Pasian kiang bekah a gente, midangte kiangah thu le la tampi puak lo a, Pasian tung mah a a puak zote Topa maipha ngah hi ei, Topa in thupha hong pia ta hen. Tua man na lungkhamna ahi zongin, mite hoih lohna ahi zongin, mite siatna ahi zongin, mite kicin lohna ahi zongin, gen sese ken. I thupha puak nadingah lam hong khak thei hi. Thupha tampi i puak nadingin i Pasian thu mah lim gen ding hi hang. I Pasian vangliatna mah lim gen ding hi hang. I Pasian hong itna mah lim gen ding hi hang cih tua pulak nuam ing. A gukna ah angsung khualna ci ing in ah, selfishness, selfish. Johan masa lian 3 a neu 11, 12na ah, a kipat cil a kipanin na zak tawntung uh thu pen khat le khat ki-it nading thu ahi hi. Dawimangpa mi ahi a naupa mahmah a that Kai bang kei ni. Kai a gamtatna man lo a, a naupa gamtatna man ahih manin Kai in a naupa a that kha ahi hi. Ei le ei i kikhual luat a, ei le ei i minthan nop luat a, ei le ei siam i kisak luat a, siam ding bek i ut a, ei le ei bek hamphat ding i ki-ut ngeingei leh, ei deih bang dan a deih khempeuh i gal suak mawk hi. Hih lai-ah Kai in ah Abel a thahna pen, a biakpiakna pen, biakpia khawm ci ni. Gan le anpal, mehngah mehteh tawh. Ahi hang Pasian mai a mu, Abel a muh zawk takteh, selfish, Kai tungah hazat, amah bek, amah a kisan ding a ut luatna lam in ah a sanggampa that kha mikmek lai zong. Khat veivei i Khristian nuntakna sungah thu ngen khawm tektek, khat in a ngah ding teci pang den, khat in om lo. Tua bangte zong kikhasia thei. Ahi zongin tuni-in ah ute, nu le pate, u le naute, tuni-in ah hong pulak nuam ing. I nuntakna sungah tua bangin khat veivei i thunget nangawn ngah loh hiam aw cin a om khak leh zong, tunin pen i Pasian pen hehpihna tawh a kidim, a kikhel ngei lo, hong it tawntung pa ahih manin ah, i nuntakna sungah tunin mite in a ngah a, mite in thupha a san leh zong a lungdampih thei dingin tunin Topa nang hong deih hi. Tua pen mite adinga thupha i hihna hi. Tua man ei le ei i kikhual luat ciangin ah kiheh baih. Ei le ei i kikhual luat ciangin ah kikhasia baih. Ei le ei i kikhual luat ciangin ah kidah baih. Tua ahih manin ei le ei bek i kikhualna pen in ah i sanggamte sih nai thei. Ahab in ah ama lo zong tampi nei. Ahi hang Naboth i lo a deihsak sese takteh a zi Jezebel in ah Naboth thatsakin a lo sut mawk ahi ve. Ei i kikhual leh tuni-in ah i sanggam mi tampi tak si thei hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Upna sungah si thei hi. Thupha kipuakkhia lo ahih manin ah a hun a tun ma hun lo phat lo in ah si thei hi. David kumpipa mahmah zong Uriah a thahkhakna pen ama leitung nopsak nading amah a kikhual man ahi hi. Tua man ute naute, tuni-in ah thupha i puak nadingah, tuni-in ah nang gilpi ding bek, nang phattuam nading bek, nang i nuntak nading bek, nang i nopsak nading bek nong na khual den leh na lawmte adingin sihna, na lawmte adingin supna, na lawmte adingin dahna hi thei ahih manin, tuni-in ah mi a khual ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Paunak a lian 11 a neu 25na ah, a cing mite hau semsem ding a, midang a huhte in huhna mah ngah kik ding hi. Halleluiah. Ei bek i kikhual leh mite in hong ngai lo ding a, mite khasia ding a, mite natna hong piang ding a, ahi hang mite i khual a ahih leh eite tungah hong kipia kik ding, huhna ngah kik ding, panpihna ngah kik ding cih Topa kammal ahi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah ei bek kikhual ngiat loin mite huh in, mite panpih in, thupha i puak theih nadingin ah Topa itna sung mah kiphum in Topa kiang mah bel ni cih ka thugukna ah hong pulak nuam ing. A sagihna ah le a tawpna ah lungkhamna, lungkham luatna. Na khat peuhpeuh lungkham baih lua. Thu khat peuhpeuh hong gel, i tate mailam ding khong ngaihsun lungkia. I pawlpi mailam ding khong ngaihsun lungkia. I innkuan nuntakna khuasak zia ding ngaihsun in ah lungkia. Lungkia, lungkhamna, tuni-in ah tuate zong i nuntakna sungah thupha i puak nading hong khaktan thei hi. Late 55 tang 22na sungah, Topa tungah na van gik nga in, amah in hong huh ding hi. Amah in thuman mite kilingsak ngei lo ding hi. Topa sungah na nuntakna a kilingsak lo ding pen Topa bek hi. Mate a lian 6 a neu 33, 34 ah, tuni ading lungkham kei un, ahi bangin omsak lel un, Jesu in ci hi. I nek i dawn ding tawh lungkham masa kei un, tuni ading a cin nak leh thupi hi, na mailam adingun kal khat khap khat zong gel thei kei uh teh ci-in ah Jesu in a nungzuite kiangah pulak hi. Tua man ei adinga, eimah tawh a hoih thei lo, i puah zawh loh, i bawl zawh loh, i ngaihsut theih loh, i lamet bang dana a pai thei dinga ei puahphat thei ziauziau loh khempeuh lungkham lo ken, a bawl theipa Jesu ap in. Halleluiah. Nang na lungkham le nang bek a lungkham hi lel cina, ahi hang a bawl theipa Jesu in a bawl ciang na lian na lamdang piang ahih manin, tuni-in ah na lungkham pakpakna, na lungkham luatna, na lunghihmawh luatna in na nuntakna sungah i thupha tampi kikhak thei hi. I thupha puak ding kikhak thei hi. Paunak a lian 3 a neu 5na 6na sungah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na lung a khamkham le nang theihna a suang hi pah hi teh. Na lung a kiatkiat le nang theihna a suang hi teh. Na hihna khempeuh amah phawk in, amah na phawk nak leh tua hileh lampi man aman hong lak ding hi. Halleluiah. Lampi man hong lak ding Pasian bek ahi hi. Tua ahih manin nang pong lungkham a, si le sa tawh lungkham a, na tate kalsuan nading, na nupa kalsuan nading, zing ciang ading, thai ciang ading, mai kum 10 ading ciang na lungkhamna khempeuh, tunin taksa tawh na lungkham hang na bawl theih om lo a, ahi hang nang na pian ma nangawn a hong bawlpa'n na sih khit tawntung mun ding nangawn a tel i Topa in tuni-in amah ap lecin aman hong sem ding hi. I vekpi-in ah dingto ding hi hang. Tua ahih manin zing ciang hun ading ma lungkham masa kei un. Zing ciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham behlap se kei un. Ute naute, kisa thei kei ni, kuamah haza kei ni, eimah bek zong kikhual kei ni, zong thadah kei ni. Tuni i nuntakna sungah tuni-in hihte khempeuh i thadahna a om leh zong tuni-in ah i thadahna phiat thei pah lo hi hang. Ahi hang tua thadahna panin kal khat i suan nadingin Topa khut sungah ki-ap ding hi hang. I cinzawh lohna panin, i duap i huaihamna panin, i gitlohna panin, i heh pahpahna panin i kikham zawh nadingin Pasian khut sungah a tungte Topa'n zang a, Topa'n lungduaisak a, Topa'n zang thei a, Topa'n na lamdang sem thei hi. A lungduai mahmah Mosi nangawn a lungtom laitakin thukham sukham hi. Ahi zongin Pasian mai mah ah ki-apin Pasian mai a zon tantan tak ciangin Pasian in leitung mite i pupi, leitung mite i makai hoihpi-in ah ettehpih in om hi. Tuni nang mite adingin thupha puak dingin na paina sungah i hehna in hong lungkiasak thei inteh, i huaihamna in hong lungkiasak thei inteh, i duhopna in hong lungkiasak thei inteh, i sintomnate, aw, i cinzawh lohnate in hong lungkiasak thei, i lungkham baih luatna in zong hong siasak thei inteh, i thadahnate in hong siasak thei inteh. Hong thadahsak lo ding Jesu mai-ah ki-apin ah thu ngen khawm ding hi hang. Phatna la sa ding hang a, Topa, hih leitung nate kei hih zawh om kei e, nangmah hong ap ing e, ci-in ah i van gik Topa mai-ah sungkhia ding hi hang. Natna na neih leh zong, tua natna tawh na lung a kham luat leh Pasian ap lel in, Pasian hong sep teh nang tungah a hoihna hong teh dam lel ding hi teh. Phatna la sa khawm.